ʻUa here mā, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Tā tātou hoʻi ia faʻanahoraʻa, nō te parau hoʻi o te haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻo tā tātou i tuatāpapa noa na, i te mau mahana atoʻa, e te mau hepetoma atoʻa. ʻIa ora na atoʻa ʻoutou, e hōroʻa mai nei tō ʻoutou taime, nō te tuatāpaparaʻa i teie nei parau, ʻoutou hoʻi rā, tē hōroʻa mai nei i te mau taime atoʻa nō te tuatāpaparaʻa i te haʻapiʻiraʻa tāpati. I roto pū ia tātou i teie nei poʻipoʻi, fāriʻi mai tātou, te ʻorometua Noho, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa ora na tuahine Ana, e ʻia ora na atoʻa i tō tātou taeaʻe Olsen, tē tae noa atu i tō tātou mau feiā haʻapaʻo pitopito i roto i te haʻapūrororaʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa. Māuruuru ai tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, i roto i te ʻiteraʻa i tāna parau, e hau atu ai ʻia ineine tātou nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, tō tātou taeaʻe, fāriʻi atoʻa mai tō tātou taeaʻe Anselme, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi. ʻOia mau, te tuahine Ana, ʻia ora na fārereiraʻa, māuruuru ā tō tātou fārereiraʻa i teie nei, e ʻia atoʻa nei faʻatae te tāpaʻo aroha i tō tātou taeaʻe ʻorometua Noho, e te hau mai, e tae noa atu i tō tātou nau taeaʻe, e haʻapaʻo mai ra tā tātou mau mātini haʻapūrororaʻa. ʻIa ora na atoʻa ʻoutou mau hoa here, e faʻaroʻo tāmau mai nei, ʻo tē ʻāpeʻe tāmau mai nei, te mau tuatāpaparaʻa i te parau o te haʻapiʻiraʻa tāpati. E nā te Atua tātou e tauturu mai ā, i roto i te hora nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Anselme. ʻIa ora na atoʻa ʻoutou e pārahi ra i terā vāhi, terā vāhi, ʻaore rā, i roto ānei i te fare maʻi, i roto ānei i te fare tāpeʻaraʻa, ʻoutou atoʻa, e faʻaroʻo tāmau atoʻa mai nei, ʻia ora na ʻia maitaʻi i teie mahana ʻāpī. Tae noa atu ia ʻoutou atoʻa, e tere ra nā niʻa i tō ʻoutou mau faʻaroʻo, tē haere ra paha ʻoutou i te ʻohipa, ʻaore rā, tei niʻa ānei ʻoutou, tei roto ānei ʻoutou i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, tē faʻaroʻo tāmau mai nei i teie nei haʻapūrororaʻa, ʻia ora na i tō tātou fārereiraʻa i teie nei mahana ʻāpī nei. Hou rā tātou e haere atu i mua, hinaʻaro riʻi vau e hōroʻa tō tātou pureraʻa ʻōmua roa, haʻamata atu ai tātou, nā tō tātou taeaʻe Anselme e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa, māuruuru. ʻOia, pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, te Atua ʻoe tē here ia mātou te taʻata nei, e ʻua hinaʻaro ʻoe e vaiiho mai i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, ʻia nehenehe mātou ʻia heheu, ʻia tuatāpapa te reira, i te mea te reira ʻoe te haʻapiʻiraʻa mai, te aʻoraʻa mai ia mātou, e te faʻaʻite-atoʻa-raʻa mai tō mātou mau hapa atoʻa, e ʻia tiʻa ʻia faʻatītīʻaifarohia. Nō reira, i teie nei te Atua, tauturu mai ia mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻo ʻoia tē faʻaurua mai i te mau pāpaʻiraʻa moʻa i tō mau tāvini i tahito ra. ʻO ʻoia atoʻa tē nehenehe e haʻapiʻi ia mātou i roto i teie tau tā mātou e rātere atu nei. Haʻamaitaʻi atoʻa mai tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, tō mātou mau hoa here, e tae noa atu i mau taeaʻe mau tuahine, e faʻaroʻo tāmau atoʻa mai ra i teie nei tuatāpaparaʻa. Tauturu ia mātou tātaʻitahi, ʻia ʻite i tā ʻoe mau faʻaararaʻa, tā ʻoe mau tītauraʻa, e tā ʻoe mau haʻapiʻiraʻa nō mātou i te anotau hou Ietu ʻa hoʻi mai ai. Nō reira, ʻite aroha mai ra i tā mātou pure, faʻaʻite tā mātou hara, tā mātou mau ʻino atoʻa, e pure atu e mātou nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi tō tātou pureraʻa. Mai tā tātou hoʻi e mātau noa na, tē ʻōmua nei tātou te hōʻē tuatāpapa ʻāpī, ʻoia hoʻi, teie ia nau ʻāvaʻe e toru tā tātou i rātere mai, e te parau hoʻi ia nō te ʻĒperēra, mē, tiunu, 2025, ʻo tā tātou ia e tuatāpapa mai. E te tumu parau taʻatoʻa o tā tātou e tuatāpapa mai i te roaraʻa o teie nā tuatāpapa, nāhea ʻia tuatāpapa i te parau tohu a te Pīpīria. E tā tātou ʻīrava tāmau, nā tō tātou hoa ia taeaʻe e taiʻo mai, tei roto ia te Ioane, te pene 1, ʻīrava 29. ʻOia, tuahine Ana, Ioane i te pene 1, e te ʻīrava 29. Nā ʻō ra te taiʻoraʻa, e ao aʻera, ʻite atu ra Ioane iā Ietu i te haereʻa mai iāna ra, e ʻua nā ʻō aʻera, ʻa hiʻo na i te ʻĀrenio a te Atua, ʻo tē hōpoi ʻē atu i te hara o te ao. Tā tātou ia ʻīrava, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua i roto i teie nei taiʻoraʻa nā tātou nei. E haere ā tātou i mua, Tē tāparu nei te manaʻo ia tātou i teie mahana, e ʻaita tā tātou e faʻaharuharu noa ra teie tā tātou i teie nei poʻipoʻi, e i teie nehenehe tō ʻoutou manaʻo, e nehenehe e tāniuniu mai i te pū o te reo o te tiʻaturiraʻa, nō te mea e faʻaharuharu noa ra tā tātou nō teie mahana. E terā rā, nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo noa mai. E ʻorometua Noho, nehenehe ana ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai te tahi mau haʻapiʻiraʻa i tuatāpapahia mai tātou. E aha te manaʻo nō ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai i teie nei poʻipoʻi, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, tuahine Ana, i niʻa iho i teie nei mau manaʻo. ʻUa ʻite mai tātou i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tei roto tātou i te haʻapiʻiraʻa nūmera 2. E i niʻa iho i te upoʻo parau i hōroʻahia mai, maoti rā te mau niu mātāmua, ʻaore rā te ʻōmuaraʻa o te mau faʻanahoraʻa. ʻIa hiʻo mai tātou i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie hepetoma, tē faʻahaʻamanaʻohia mai ra ia tātou te ʻōmuaraʻa o te mau mea atoʻa. Teie nei i roto i te mau ʻīrava e faʻahaʻamanaʻohia mai ia tātou, nō niʻa iho hoʻi ia Ietu, e te ʻohipa tāna e rave nei nō tātou i roto i tō tātou oraraʻa. Teie rā, ʻia au i tā tātou ʻīrava tāmau i hōroʻahia mai nō teie nei hepetoma, tei roto ia tātou i te Ioane i te pene 1, i te ʻīrava 29. E taiʻo faʻahou atu ai tā tātou ʻīrava. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava ē, e ao aʻera, ʻite atu ra Ioane ia Ietu, i te haereraʻa mai iāna ra, ʻua nā ʻō aʻera, ʻa hiʻo na i te ʻĀrenio a te Atua, tē hōpoi ʻē atu i te hara tō te ao. ʻIte maitaʻi ia tātou i teie taime ra, tei roto ā ʻo Ioane i te parau nō te faʻaineineraʻa i te taʻata nō te haere mātāmuaraʻa mai Ietu i te ao nei. E te faʻaineineraʻa i te taʻata ʻia ʻite ʻo vai ra Ietu. E hau atu ai te reira, tā Ioane huru faʻaauraʻa, ʻaore rā tā Ioane huru hōhoʻa e hōroʻa nei nō niʻa iho i te Metia, maoti rā e ʻĀrenio ïa. Teie nei tē ʻite ra Ioane i te tereraʻa o te tētene, te tereraʻa o te pupuraʻa tūtia, e ʻia ʻite tātou ē, te niu mātāmua o te pupuraʻa tūtia i te haʻamata-roa-raʻa, tei roto ïa i te Tenete i te pene 3, ā. Te taime te Atua i ʻōpua ai e ʻimi i te hōʻē pinia māmoe i te taime hiʻa ai tō tātou ao i roto i te hara, tō tātou nau metua mātāmua. Te parau a te Pīpīria ē, Tenete pene 3 i te ʻīrava 7, ʻua fatu ihora rāua i te rautute pareu nō rāua. Muri iho mai, ʻua faʻaʻahu te Atua ia rāua i te ʻahu ʻiri ʻanimara. Teie nei, i muri iho i te reira faʻanahoraʻa i ravehia, ʻua faʻanaho maitaʻi te Atua ē, nāna e ʻimi i te rāveʻa, muri iho mai ra, nā ʻĀtamu iho ā i rave e taparahi i terā pinia māmoe. Nō te fāriʻiraʻa i te parau nō te tātarahapa, e te parau nō te fāriʻiraʻa i te Metia i roto i tō rātou oraraʻa. Teie nei, tē ʻite ra tātou i ʻō nei, i roto i tā tātou ʻīrava tāmau, ʻua ʻite Ioane i te parau nō te tereraʻa o te pupuraʻa tūtia, parau nō te faʻaʻoreraʻa hara. E hiʻoraʻa ʻē tāna e hiʻo ra ia Ietu i te taime, mai te hōʻē ʻārenio. E ʻua ʻite tātou i te ʻārenio, e ravehia ana ʻōna i roto i te mau ʻōroʻa tāmāʻaraʻa a te ʻĀti Iuta i terā tau. Tē vai atoʻa ra hōʻē faʻanahoraʻa taʻa ʻē e ravehia, nō te parau ïa, nō te faʻatiʻamāraʻa i te taʻata i roto i te hara o tāna i rave. Te tahi atu haʻamanaʻo tā tātou i ʻite nei i ʻō nei, e nō Ioane i ʻō nei, e ʻere ïa teie ʻārenio ʻo Ietu nō te tahi noa pupu taʻata, tē ʻiritira ra ʻōna i terā manaʻo ē, ʻua haere mai Ietu i roto i tō tātou ao, e ʻimi e faʻaora i tei moʻe. E te reira i te manaʻo tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai nō teie taime. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, teie nei mau faʻahaʻamanaʻoraʻa, ʻua riro te reira e faʻaitoitoraʻa ia tātou. E i teie poʻipoʻi, e tuatāpapa mai ia tātou te tahi tumu parau nō teie poʻipoʻi. Te parau hoʻi ïa nō te māramaramaraʻa i te here o te Atua. Te auraʻa nō te fāriʻiraʻa i te hōʻē nātura taʻata hara. E hau atu te tahi mau mea, ʻoia hoʻi tei haʻaviʻiviʻi i te mau manaʻo atoʻa, i roto ānei, te hara ānei, e tē ʻitehia ra teie nei, tō tātou mau manaʻo tāʻōtiʻahia. E aha te manaʻo nō ʻoe taeaʻe Anselme i teie nei tumu parau, nō te haʻamāramaramaraʻa mai i te here o te Atua? ʻOia mau, tuahine Ana, e haʻamāramarama i te here o te Atua. Teie nei, mai tā tātou i ʻite ra, ʻati tiʻa e teie nei ao, i teie uʻi tō tātou e ora nei, teie tau tā tātou e ora nei. I mea ra, ʻua tāpeʻa mai, ʻaore rā ʻua ora mai te taʻata i roto i terā nātura hara, ʻahia tenetere, ʻahia uʻi teie nei, e mai te mea ra ʻua māʻaro roa te taʻata i roto i te reira faito. E i te mea ra ʻua ʻaramoina i te taʻata nei, i te parau nō te aroha o te Atua, nō te here o te Atua i te taʻata nei. Nō reira, tē ʻite nei ia tātou i te faʻanahoraʻa tā te Atua e hōroʻa mai i roto i te Pāpaʻiraʻa Moʻa, i roto i te tahi huru ʻārehurehu. ʻAita e pāpū maitaʻi ra. E ʻaita rā tātou e hiaʻai ra, ʻaore rā e tapi atu ra i te paʻari o te Atua. Terā, nō te mea te Atua, i roto i tōna faito paʻari, i roto i te mau mea atoʻa, ʻua hōroʻa mai te Atua te mau faʻanahoraʻa atoʻa nō te maitaʻi o te taʻata nei. ʻAita rā ia tātou te taʻata nei e ʻite faʻahou ra, e hiroʻa faʻahou ra te reira, e riro paha ʻua māʻaro roa i roto i te hara. Rahi aʻe te manaʻo o te taʻata i te fāriu i niʻa i te mau mea e hinaʻarohia, i niʻa i tōna mau hinaʻaro taʻata noa, pae tino noa. E nō reira, ʻua rahi roa te mau faʻanahoraʻa tā te Atua i vaiiho mai i roto i te Pāpaʻiraʻa Moʻa, ʻua faʻaturori-roa-hia, ʻua taui-roa-hia e te arataʻiraʻa. E ʻua peʻe rā te rahiraʻa o te feruriraʻa o te taʻata i niʻa i terā arataʻiraʻa, nō roto mai te taʻata i roto i te mau mea e ʻitehia, e nō terā ia nātura hara tōna e vai ra. Nō reira, e mea maitaʻi ia tātou ʻia hoʻi faʻahou mai, ʻia tuatāpapa, ʻia au i tā tātou tumu parau, ʻia tuatāpapahia, e nāhea rā tātou ʻia hiroʻa, ʻia ʻimi, ʻia tuatāpapa i te parau nā te Atua, ʻia ʻite faʻahou tātou i te here faito ʻore o te Atua nō tātou te taʻata nei. E te tahi ia mau manaʻo tōʻu, e nō reira, e au te taʻata nei ʻia ʻimi i te parau nō te here mau. E ʻia au tā tātou ʻīrava tumu, teie te here rāveʻa, mai tā te ʻīrava e hōroʻa mai, ʻite atu ra paʻi ʻo Ioane ia Ietu i te haereraʻa mai, mai te mea ra, ʻa hōhoʻahia e te ʻĀrenio a te Atua, tē hōpoi i te hara tō te ao. Nō reira, e rāveʻa hōʻē roa nō te faʻatiʻamā, nō te tāmā, nō te faʻahoʻi mai tātou i te Atua ra, ʻia fāriʻi ia te parau nō te ʻĀrenio a te Atua, ʻoia ʻo Ietu Metia, roto i te parau nō te faʻanahoraʻa teie nei ao. ʻAita anaʻe tātou e rave terā ʻaveiʻa, nā roto ia Ietu te haere, tē peʻe noa ra ia tātou te feruriraʻa taʻata, te faʻanahoraʻa te taʻata, e niʻa i tāna tātararaʻa, e niʻa i tāna e hiroʻa ra, e roto i te parau nā te Atua. E nō reira, ʻaita paha, ʻaita tātou te taʻata nei e rave faʻahou ra nā te parau nā te Atua e haʻapiʻi mai ia tātou, e aʻo mai ia tātou, e te rahiraʻa te taime nō te ʻaramoinaraʻa te feruriraʻa, hinaʻaro nei tātou, nā tātou e hōroʻa te pāhonoraʻa i te mau ʻīrava a te Pīpīria e hōroʻa mai. ʻAita paʻi te taʻata e vaiiho ra, nā te Pīpīria, nā te parau nā te Atua, e arataʻi tō tātou oraraʻa i terā mahana, i terā mahana, ʻia au tāna e hōhora, i heheu mai. Tē hinaʻaro nei rā te taʻata e rave mai te tahi tuhaʻa parau nā te Atua, hāmani atu i tōna manaʻo, ʻia au tōna hinaʻaro, e ʻia au tāna arataʻiraʻa. Nō reira, te fifi ra ia, e hinaʻaro ra te haʻapiʻiraʻa tāpati i roto i te hepetoma, ʻia nehenehe ia tātou ʻia rave faʻahou te tuatāpaparaʻa, e ʻia ʻite tātou i te here o te Atua i te taʻata nei. Te tahi manaʻo, tuahine Ana, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi taeaʻe Anselme, ʻorometua Noho. E taiʻo mai tātou te Tenete 22, ʻīrava 1 e tae atu i te 13. Tē faʻahitiraʻahia te parau o te here, nō te taime mātāmua i roto i te taʻatoʻaraʻa o te Pīpīria, e aha tā teie ʻāʻamu e haʻapiʻi mai nei ia tātou, nō niʻa i te nātura here o te Atua? ʻOrometua. Nō te pāhono i te reira uiraʻa, i ʻite maitaʻi tātou ē, e ʻere te taime mātāmua, e ʻere te taime mātāmua e faʻaʻite i te Atua i tōna here, i tōna aroha i te taʻata nei, nō te mea, i te taime topa ai te ao i roto i te hara, tē nā mua atu ia i te ʻāʻamu i taʻata rāua ʻo Aperahama. E te reira te taime te Atua i te faʻaʻiteraʻa i tōna aroha i te taime topa ai te ao i roto i te hara. Terā rā, e taiʻo atu ai tēnā ʻīrava, e ʻia oti haere mai tātou i niʻa i te tā tātou e tuatāpapa nei i teie taime. E i roto i te Tenete i te pene 3 i te ʻīrava 7, tē nā ʻō nei te Pīpīria, ʻaraʻara aʻera tō rāua mata, ʻite aʻera rāua ē tē vai tahaʻa noa ra rāua, fatu ihora rāua i te rau tute i pāreu nō rāua. Parau teie nō Atamu rāua ʻo Eva. Te mea teie e topa ai te au i roto i te hara, i roto i te faʻaroʻo ʻore i te reo o te Atua, i te mau haʻapiʻiraʻa tā te Atua e vaiiho ia rāua. ʻIa taiʻo anaʻe rā tātou i muri iho mai, tē nā ʻō ra te ʻīrava i muri iho mai, te ʻīrava 20, e te ʻīrava 21. Tē nā ʻō ra, ʻua hāmani ihora te Atua ra ʻo Iehova i te ʻahu ʻiri nō Atamu rāua ʻo te vahine, e ʻua faʻaʻahu mai ra ia rāua. Terā te taime mātāmua i ʻitehia i te aroha o te Atua, noa atu ā ʻua parau te Atua ē, te mahana ʻōrua e ʻamu ai e pohe ʻōrua. E i ʻō nei, tē ʻite ra tātou i roto i te manaʻo o te Pīpīria, ʻia ʻite tāmau te pāpaʻiraʻa, tē māramarama nei tātou ē, te ʻōfatiraʻa a Atamu rāua ʻo Eva i te ture a te Atua, tā rāua ʻohipa i rave, tē nā ʻō ra te Pīpīria, ʻite aʻera rāua ē tē vai tahaʻa ra rāua, ʻa tahi ïa. ʻA piti, e aha te ʻohipa tā rāua i rave i mua i tō rāua vai tahaʻaraʻa, ʻua rave rāua i te rau tute, e fatu ihora, te atu nā ʻō ra, tāpoʻi ihora rāua ia rāua i te rauʻere o te rau tute. ʻAita rā te Atua e vaiiho ia rāua i roto i te reira faito. Taiʻo anaʻe tātou i te ʻīrava 21, ʻua hāmani ihora te Atua ra ʻo Iehova i te ʻahu ʻiri nō Atamu rāua ʻo te vahine, e ʻua faʻaʻahu mai ra ia rāua. Nō reira, tē ʻite nei tātou i ʻō nei, i te taime mātāmua e faʻaʻite ai te Atua i tōna aroha i te taʻata nei, i tano ai te parau tā Pauro e parau ra ē, i te taime e topa ai tō tātou ao i roto i te hara, ʻua faʻaʻite te Atua i tōna aroha. Teie nei, ʻia haere mai rā tātou i niʻa iho i terā Tenete pene 22. Tē faʻaʻitehia ra tātou i te ʻāʻamu nō Aperahama. Tē faʻaʻite ia tātou ē, te tahi taime atoʻa teie, ʻaita te aroha o te Atua i tūtuʻu, i te faʻaʻitehia i roto i te mau puʻe tau. ʻUa faʻaʻite te Atua i tōna Māuruuru maitaʻi. Aroha, ʻia. ʻEre? ʻAe, ʻae. ʻUa faʻaʻite te Atua i tōna aroha i roto i te tau o Atamu rāua ʻo Eva, e muri mai, ʻua faʻaʻite te Atua atoʻa i tōna aroha i roto i te mau tau i muri mai. Teie nei, teie taime ra, tē tuatāpapa ra ia tātou i te faʻaʻiteraʻa a te Atua i tōna here, tōna aroha, nā roto i te ʻāʻamu o Aperahama rāua ʻo Itaata. Tā tātou e tuatāpapa nei nō teie hepetoma. Te faʻaʻiteraʻa mai ia tātou ē, ʻua tae hōʻē taime, ʻua faʻaoti te Atua e ani ia Aperahama ʻia pūpū mai tāna tamaiti. Tāna, tē nā ʻō ra te Pīpīria, tāna tamaiti ʻōtahi. E ʻia taiʻo anaʻe tātou i te Pīpīria atoʻa i roto i terā ʻīrava tāmau mātauhia i te feiā faʻaroʻo i te taiʻo, roto i te Ioane i te pene 3 i te ʻīrava 16, ʻia aroha mai te Atua i tō te ao, ʻua tae te hōroʻa mai tāna tamaiti fānau tahi, hōʻē ā auraʻa teie, tē māramarama ra ia tātou ē, ʻua hinaʻaro noa te Atua e hōroʻa i te tahi tāmataraʻa ia Aperahama, nō te mea tē vai ra iho ā te mea mau e tae mai. ʻEre, tē nā ʻō ra ʻōna, tā ʻoe tamaiti ʻōtahi, tā ʻoe i fānau mai, tā ʻoe e pūpū mai tūtia nāʻu. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i te manaʻo o Ioane, tā Ioane pāpaʻiraʻa, tē nā ʻō ra ē, te tamaiti fānau tahi. Hōʻē ā hōhoʻa teie, tē taʻa ra ia tātou ē, eʻita paʻi te parau nō te taipe e te mea mau e hape. E fārerei iho ā te taipe i te mea mau. E nō te reira te haʻapiʻiraʻa tāpati i te hepetoma maʻiri aʻe nei parau ia tātou ē, mea nāhea e au tātou ʻia māramarama, mea nāhea ʻia tuatāpapa anaʻe i te parau tohu, ʻaore ʻia tuatāpapa i te mau hōhoʻa, te mau faʻaauraʻa, e vai ra i roto i te parau nā te Atua. ʻEita paʻi tātou e nehenehe e ʻānoʻi noa. E peu ē, e hiʻo atoʻa tātou i te vārua o te taʻata nāna i pāpaʻi, e hiʻo atoʻa i te tupuraʻa o te ʻohipa ʻia au i te tau, ʻia au i te mea, te huru o te peu tumu o te reira vāhi. E i ʻō nei, i roto i tā tātou ʻāʻamu nō te poʻipoʻi nō niʻa i te ʻāʻamu o Aperahama rāua ʻo Itaata, tei roto ia tātou, i roto i te hōʻē faito, te manaʻo rahi e vai ra i ʻō nei, te faʻaineineraʻa ia te ʻāʻau o te taʻata atoʻa i te ʻiteraʻa ē, nā roto i te ʻāʻamu o Aperahama rāua ʻo Itaata, ʻua ʻite ia tātou i te parau nō te hōʻē Faʻaora e haere mai i te ao nei. Teie nei, muri iho mai, tē māramarama ra tātou ē, ʻaita ʻo Itaata i pohe, tē nā ʻō ra rā te Pīpīria, e fāriu mai ra rāua i muri mai, e ʻite atu ra rāua i teie nei Pinia Māmō e vai noa ra, tē riro ei tūtia. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Noho, taeaʻe Sam. Tē nā ʻō ra paʻi, e hōhoʻa teie nō te faʻaʻite ātea i te here o te Atua i te taʻata nei, nō tōna here rahi ia tātou, ʻua hōroʻa mai ʻoia i tāna tamaiti fānau tahi, e hiʻo i roto i te hiʻoraʻa tātou, i roto i te Tenete 22, pene 2, e haere mai i te 12, e tae mai i te 16. Tenete pene 2. Pene 22, ʻīrava 2, e haere mai i te 12, e te 16. E, i roto i te ʻīrava 2, tē nā ʻō ra ia te taiʻoraʻa, e Tenete pene 22 i te ʻīrava 2. ʻUa parau mai ra ʻoia, ʻa rave i tō tamaiti i Tenaana, i tō tamaiti hōʻē ra ia ʻĪtaʻata, tā ʻoe e here na, ʻa haere ai i te fenua ra ʻo Moria, pūpū mai ai iāna i reira ei tūtia tāauahi i niʻa i te hōʻē mouʻa nāʻu e faʻaʻite atu iā ʻoe. Teie nei terā e te tahi aniraʻa tā te Atua e hōroʻa mai, e riro paʻi ia tātou te pāpū ʻore, ʻaore te huru ʻē i roto i te aniraʻa tā te Atua. Teie nei, terā paʻi ia te aniraʻa mea pāpū maitaʻi, ʻia ʻāfaʻi mai tā ʻoe tamaiti, ʻia pūpūhia ei tūtia. E te piti o te ʻīrava, terā te ʻīrava 12 ia. Te ʻīrava 12, tē nā ʻō ra, tē nā ʻō ra, ʻua parau mai ra ʻoia, ʻeiaha tō rima e rave noa atu i te tamaiti na, ʻeiaha roa ʻoia e haʻuti-noa-hia atu e ʻoe. ʻUa ʻite atu ra hoʻi au i teie nei, e mataʻu tō ʻoe i te Atua. I roto atoʻa ia i roto i nā hiʻoraʻa e piti, i te mea mātāmua tē ani ra te Atua, te fāito, te here o ʻAparahama. E nō reira, haʻapāpū mai te Atua ia ʻAparahama, te tamaiti tā ʻoe i here na. Te tamaiti hōʻē roa tā ʻoe i here, e roto paʻi i terā ʻīrava 2 ia. E, ʻāreʻa rā, tā tātou e ʻite mai, roto i te mau ʻīrava i muri mai, e tae atu i te 12, ʻua auraro, ʻua faʻaroʻo, e ʻua peʻe maitaʻi ʻo ʻAparahama i te faʻaueraʻa tā te Atua e hōroʻa mai. E riro paʻi tātou i te ui atoʻa, mea huru ʻē paʻi ia te aniraʻa, e au ia ʻAparahama, ʻia haere e pūpū tāna tamaiti. Teie nei, ʻua riro rā, i roto i te ʻīrava 12, teie rā, ʻua rave maitaʻi ʻo ʻAparahama, e tae mai rā te taime e rave pāpū, e faʻaoti ʻōna te aniraʻa, ʻua tāpeʻa te Atua iāna. Tāpeʻa te Atua i tōna rima, ʻia ʻore ʻoia ʻia faʻatae te pohe i tāna tamaiti. Te hiʻoraʻa i muri mai, te pae hopeʻa o taua ʻīrava 12 ra, nā ʻō ra, ʻua ʻite atu ra hoʻi au i teie nei, e mataʻu tō ʻoe i te Atua. ʻO ʻoe ʻaore i pipiri i tō tamaiti, i tō tamaiti hōʻē roa ra. Teie nei, e aha te fāito tā tātou, tā tāʻu e ʻite ra i ʻō nei, maori rā, tē fāfā atoʻa nei te Atua i te faʻaroʻo, te tiʻaturiraʻa o ʻAparahama, ʻia au i te parau tāna i hōroʻa. ʻIte ra tātou te here o ʻAparahama. I roto paʻi i teie nei, te fāito nei. Tāna tamaiti, teie nei e haʻapohe. ʻO vai tāna e faʻaroʻo, ʻo vai tāna e tiʻaturi, e ʻo vai tāna e tuʻu atu i tōna tiʻaturiraʻa. Te parau a te Atua, ʻia pūpūhia tāna tamaiti i tūtia. E ʻua faʻaʻite rā ʻo ʻAparahama, nā roto i tōna here, nā roto i tōna faʻaroʻo, e hau aʻe ʻoia e auraro i te parau tā te Atua i faʻatae mai iāna ra. Teie nei, e aha paʻi ia te tūʻatiraʻa, i niʻa iho i te parau nō Ietu, e rave noa mai au te tahi ʻīrava, terā i roto i te Mataio, pene 3 i te ʻīrava 12, i muri aʻe ia te pāpetitoraʻahia o Ietu. Tē parau ra terā ʻīrava, tē parau ra te Mataio pene 3 17, ʻo tāʻu tamaiti here teie. E faʻaroʻo iāna. Teie nei, ʻo te Atua Metua atoʻa. ʻUa faʻaʻite atoʻa mai ʻōna tōna here, ʻua ʻite ʻōna tōna here i tāna tamaiti iā Ietu Mesia. ʻAita rā ʻoia i pipiri nō te faʻaoraraʻa i te parau o teie nei ao. ʻUa vaiiho roa mai ʻoia i tāna tamaiti ʻia pohe nō tō teie nei ao. ʻĀreʻa ia ʻAparahama, i te mea eʻita tātou e ora nā roto i te tūtia ʻAparahama i rave, nō tāna tamaiti ia ʻĪtaʻata. Nā te taʻata noa i te reira e rave. ʻUa hinaʻaro rā te Atua e faʻaʻite mai ia tātou tōna here, tōna aroha faʻaito ʻore. Nō ʻō mai te Atua ra, e faʻaoraraʻa i tō teie nei ao. Tā tātou ia ʻīrava tumu nō te haʻapiʻiraʻa i te hepetoma nei, e terā i roto i te Ioane, te pene 1 ʻīrava 29. ʻIte atu ra ʻo Ioane i te ʻārenio ia Ietu, nā ʻō atu ra, ʻo teie te ʻārenio a te Atua, nō te hōpoi i te hara o tō teie nei ao. Mea, te vāhi rā tāʻu e tāpeʻa mai i roto i te hiʻoraʻa nō ʻAparahama, tōna faʻaroʻo, tōna tiʻaturiraʻa, e tōna auraroraʻa i te parau nā te Atua. I roto i te reira taime, e faʻaora ānei ʻōna i tāna tamaiti, ʻeiaha e pūpū i te tūtia? ʻUa faʻaroʻo ʻore ia ʻōna i te Atua. ʻĀreʻa rā, ʻua rave ʻōna, ʻua faʻatae roa te hopeʻa, nā te Atua i tāpeʻa iāna, ʻia ʻore ʻia haʻapohe tāna tamaiti. nō te faʻaʻiteraʻa mai te parau nō te faʻaroʻo o ʻAperahama. E i nā te ʻīrava atoʻa terā, ʻīrava 16. E nā ʻō mai ra, tē parau nei Iehova, ʻua tapu vau iāʻu iho, nō te mea ʻua nā reira mai ʻoe, e ʻaita aʻenei ʻoe i pipiri tō tamaiti, e tō tamaiti hōʻē roa ra. Teie nei, i te parau ra nō te hiʻoraʻa tā ʻite ra nō tātou i teie mahana. E aha paʻi tō tātou faito, tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te parau nā te Atua. Ia ʻAperahama, ʻua ani te Atua iāna, ʻāfaʻi mai tō tamaiti, ʻia pūpūhia e tūtia. ʻAhiri tātou e aniraʻahia mai nei teie mahana e rohe atoʻa i te reira faito, e tae pae ānei tātou i te reira faito? Māʻitiraʻa te au ia tātou i rave. Teie nei nō tātou i teie mahana, ʻaita te Atua, eʻita te Atua e ani faʻahou mai ia tātou ʻia pūpū i tā tātou mau tama, tā tātou mau moʻotua nei, ei tūtia. Tā te Atua i ani mai ia tātou i teie mahana, e tiʻaturi tātou i roto i te ʻārenio a te Atua, tē hōpoi i te hara o tō teie nei ao, ʻo maori rā i roto ia Ietu. Te reira tō tātou parau oraraʻa. I reira tātou i te aroha o te Atua. ʻAita tō te Atua e hinaʻaro ʻia pohe ʻo ʻĪtaʻata. ʻUa hinaʻaro rā te Atua e ʻite te faʻaroʻo o ʻAperahama. E te faʻaroʻo o ʻAperahama, ʻia riro atoʻa tō tātou tiʻaturiraʻa, ʻia au te faʻaroʻo o ʻAperahama. Tē vai ra te parau nā te Atua i hōroʻa mai, teie mahana te Pīpīria, mai te Tenete tae te ʻApotarupo, ʻua hōroʻa mai te Atua te mau faʻanahoraʻa, mau arataʻiraʻa, pāʻatoʻa. E aha tā tātou e tiʻaturi, e aha tā tātou e faʻaroʻo, e ʻo vai tā tātou e auraro. Te Atua, ʻua hinaʻaro te Atua ʻia auraro i tāna parau, e tā tātou ïa māʻitiraʻa e au ʻia rave. Nō te mea ʻua faʻanaho mai na te Atua i te ʻārenio nō te hōpoi i te hara tō te ao atoʻa nei. ʻO Ietu Metia, te au ïa ia tātou tiʻaturi. E tē vai ra roto i Hepera pene 11, te 19, nō te faʻapāpūraʻa te faʻaroʻo o ʻAperahama. E tāpeʻa ra tō manaʻo i teie taime. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, e taeaʻe Anselme, ʻorometua. E aha atu ā te tahi manaʻo nō te faʻaravaʻi faʻahouraʻa, i niʻa i te māramaramaraʻa o te here o te Atua ia tātou i te taʻata nei. I roto i te aroha o te Atua, tē vai ra te parau nō te faʻaʻereraʻa, tē vai ra te parau nō te tūtia, tē vai ra te parau nō te hoʻo. I mua paʻi ia tā te hara ʻohipa i rave, i mua i tā te ʻino ʻohipa i rave, tē vai ra te hoʻo i muri mai. Mai te tahi mau taime, tē manaʻo noa ra tātou i te aroha o te Atua ra, hōʻē ïa ʻohipa māmā noa ia tātou ʻia feruri. Nō te reira te parau e parau ai ē, nāhea tātou ʻia māramarama i te aroha o te Atua. ʻO te hōʻē aroha faʻatiʻatiʻa ānei te hara, ʻo te hōʻē aroha ānei te au ʻia tāpoʻipoʻi i te ʻino, e ʻere roa atu te reira te aroha o te Atua. Te aroha o te Atua, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te Roma i te pene 6 i te ʻīrava 1, tē parau ra ʻo Pauro i tō Roma ē, nāhea hoʻi tātou i teie nei, tāmau ānei tātou i te rave i te hara ʻia rahi te aroha, ʻeiaha roa ïa. Terā ïa tōna auraʻa, i muri mai tē parau atoʻa ra ʻo Pauro i te ʻĒtārētia o Torinetia ē, ʻeiaha e fāriʻi faufaʻa ʻore noa i te aroha o te Atua. Terā ïa tōna auraʻa, te hōhoʻa parau tātou ē, te hōhoʻa ʻaore rā te haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, mai roto mai te ʻāʻamu o ʻAperahama rāua ʻo ʻĪtaʻata. Terā ïa parau nō te ʻatiraʻa i roto i te Atua nā mua roa, e ʻa piti, te auraroraʻa o ʻAperahama i te reo o tōna Atua, e ʻa toru te faʻaʻereraʻa iāna, i nehenehe noa atu ā ʻoia e haere roa i roto roa i te pohe. E au ia tātou e māramarama te aroha o te Atua i te tahi mau taime nā, taʻitaʻi roa ʻōna ia tātou i roto i te pohe i te tahi mau taime. E rave rahi atu ā te mau hiʻoraʻa tā tātou e ʻite ē, mai te mau ʻaito i roto i te tau Reformati, ʻo tei hāmani-ʻino-hia, ʻo tei taparahihia, ʻua tārima rātou i tō rātou ora i roto i te Metia, e ʻua ʻite tātou ē, ʻua hotu mai te hotu o te ʻevaneria nā roto i tō rātou poheraʻa. Nō reira, tē ʻite nei tātou i te parau nō te aroha o te Atua, eʻita tātou e nehenehe e tāʻōtiʻa noa i roto i te taime manino noa. I roto atoʻa rā i te tahi mau taime rumaruma o te oraraʻa, e au tātou ʻia ʻite ē, e anihia mai tātou i ʻō mai atoʻa i te mea o tā tātou e vai nei. Nō te reira te Pīpīria e parau ē, ʻa rave mai terā tā ʻoe, e te taime ʻAperahama e rave, tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, ʻaita roa atu ʻoe i piripiri noa aʻe i te reira. Teie nei haʻapiʻiraʻa rahi te reira nō tātou ē, ʻeiaha e hiʻo noa i te aroha o te Atua i roto i te taime au noa, e hiʻo atoʻa ra i te aroha o te Atua i roto i te taime e ʻaita e ʻāfaro ra, i roto i te taime te rumaruma ra, i roto i te taime te tāpoʻipoʻi ra, i te taime te roto i te peho o te maru pohe. Te taime atoʻa te reira tātou e au ʻia hiʻo i te aroha o te Atua. Te taime atoʻa te reira tātou e nehenehe e māramarama ai i te aroha o te Atua. E ʻere paʻi i roto nei terā faʻanahoraʻa ē, manino noa te mau mea atoʻa, i reira te aroha o te Atua e ʻitehia ai, ʻaita. E ʻite atoʻa ra hia ʻōna i roto i te mau taime peʻapeʻa o te oraraʻa, i roto i te mau taime rumaruma, i reira atoʻa te aroha o te Atua e ʻitehia ai. Teie nei, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō te poʻipoʻi, ʻua hōroʻahia mai te hiʻoraʻa o ʻAperahama rāua ʻĪtaʻata, nāhea tātou ʻia māramarama i te aroha o te Atua i roto i teie ʻāʻamu. Teie nei, te aroha o te Atua i roto i te ʻāʻamu o ʻAperahama rāua ʻĪtaʻata, te aniraʻa ia te Atua ia ʻAperahama e pūpū i tāna tamaiti. Te hinaʻaro ra ʻōna e faʻahaʻamanaʻo ia ʻAperahama ē, tē vai ra te mahana, ʻo vau iho tē tono atu i tāʻu tamaiti. Nā roto i te hiʻoraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra, tē faʻaineine ra ʻoe i te taʻata i te hiʻo ē, tē vai ra te hōʻē mahana, nāʻu iho ā e tono atu i te mea mau. Terā tā ʻoe e hōroʻa ihora, e taipe noa terā. Nō te reira te Pīpīria e parau, ʻia ui atu ʻĪtaʻata, tei hea roa te pinia māmoe nō te tūtia. Tē nā ʻō ra ʻAperahama, nā te Atua e haʻapaʻo mai. ʻIte noa ai ʻoia e tāna tamaiti tāna e pūpū. ʻUa māramarama atoʻa ra ʻAperahama ē, nā te Atua anaʻe e parau, nā te Atua atoʻa e faʻanaho. ʻEiaha nā te taʻata e faʻanaho i roto i tā, eʻita tātou e nehenehe e manuia, eʻita tātou e nuʻu i mua, te taʻata e faʻanaho i roto i tā te Atua e parau, e fifi te reira taʻata. Mea pāpū maitaʻi te parau a te Atua. E nō te reira, e au ia tātou e māramarama te aroha o te Atua, nō te hōʻē aroha faʻanaho maitaʻi, i roto i te ʻāʻamu o ʻAperahama rāua ʻĪtaʻata, tē hinaʻaro ra te Atua e faʻaʻite iāna, ʻa faʻaʻite ʻoe nā roto i tō ʻoe auraroraʻa ē, ʻia tae hōʻē mahana, e tae mai i te mea mau. Tā ʻAperahama i parau nā te Atua e haʻapaʻo mai, ʻua tāpeʻa te Atua i tāna parau. Tae roa aʻera i te tau mau ra ʻua tono mai tāna tamaiti. Haere roa mai roto i teie ao ʻia pohe, e ʻia faʻaora i te feiā i raro aʻe i te ture. Te ʻohipa ia tā tātou e au ʻia rave i teie mahana, te faʻaʻiteraʻa ia i te taʻata ē, ʻua ravehia te tuhaʻa rahi e Ietu, tē toe noa ra ia tātou i teie mahana, te amoraʻa i tōna roʻo i raro aʻe i teie raʻi, e te faʻaineine i te taʻata nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, māuruuru maitaʻi. E, taeaʻe Anselme, ʻaita te here o te Atua i faʻaea nō reira, tē faʻaʻite atoʻa mai ra te here o te Atua, te here a tātou, tātou iho nā mua roa. Tei roto ia terā ʻīrava, te Ioane pene 1, Ioane 1, te pene 4. Ioane 1. Ioane 1, pene 4, ʻīrava 7 e te 8. Ioane 1, pene 4, i te ʻīrava 7 e te 8. E au mau here ē, e aroha tātou ia tātou iho, nō ʻō mai hoʻi te aroha i te Atua ra. E ʻo te aroha ra, ʻua faʻafānauhia ia e te Atua, e ʻua ʻite hoʻi ʻoia i te Atua. E te ʻīrava 8 atoʻa, ʻo tei ʻore i aroha ra, ʻaore ia i ʻite i te Atua. E aroha hoʻi te Atua. E aha te manaʻo nō ʻoe e nehenehe e tātara mai i ʻō nei nō te here o te Atua? E, ʻoia mau, ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia māramarama, ʻia hiroʻa i te tuhaʻa, i roto i tō tātou nātura, ʻia nehenehe tātou ʻia pāpū i te aroha mau o te Atua. ʻIa ʻite atoʻa tātou te huru feruriraʻa terā o te Atua. E, te Atua e aroha ʻoia. ʻAita e mea taʻa ʻē atu e aroha. Teie, mai tā tātou atoʻa e hiʻo i te mau toata mātāmua, te parau ra, te parau nō te aroha o te Atua, e haere ʻāpipiti ʻoia e te parau tiʻa. E ʻia parau nei te parau tiʻa, parau ia nō tāna ture, tē vai ra tāna faʻanahoraʻa. E au ia ʻia haere ʻāpipiti te reira. E ʻite paʻi ia tātou nehenehe e parau na, e aroha, e faʻahiti nō te aroha o te Atua, e oti e rave noa ia tātou mai tā tātou hinaʻaro tā te taʻata nei. E vaiiho atoʻa ia i te parau nō te ture, te parau tiʻa a te Atua, nō te arataʻiraʻa ia tātou. Teie, terā taʻo, parau tiʻa. Tē vai ra te parau hape, nā vai paʻi e faʻatitiʻaifaro, nā te ture a te Atua. Tē vai ra te ture tā te Atua i hōroʻa mai, ʻia au i tōna huru, tōna parau e caractère, ʻia au te hiroʻa terā o te Atua, e aroha, tē vai ra tāna ture. E tāna ture, ʻaita e tauiraʻa. Hōʻē ā faito i te haʻamataraʻa, i inanahi ra, i teie mahana, e a muri noa atu. E ʻita e taui. E te huru, te nātura terā o te Atua, e te hōʻē ā huru ʻoia nō te mea atoʻa. E nō reira, i niʻa i te parau nō te aroha tā tātou e hiʻo mai ra i ʻō nei, e aroha rā atoʻa i tō tātou taʻata tupu, e haʻati ai tātou, nō te haʻapāpūraʻa i parau nō te aroha. Mai teie rā, i roto paʻi terā vāhi, tei niʻa iho noa paʻi ia te ʻāparauraʻa, tē paraparau noa nei tātou te reira, e au ra i te roto i faʻaʻohiparaʻa. E ʻia faʻaʻohipa nei, te taʻatoʻaraʻa ia parau nā te Atua. E arataʻihia e te ture, e te faʻanahoraʻa tā te Atua i vaiiho mai. Nō reira, E terā teie te tahi vāhi tā, e hinaʻaro ra haʻapāpū maitaʻi, te parau paʻi nō te aroha. E te parau tiʻa, te huru paʻi terā o te Atua. ʻEita tātou nehenehe e taui i te Atua. Nā te Atua e arataʻi ia tātou. E ʻeiaha nā tātou e haʻapiʻi atu i te Atua. Hōʻē atoʻa ia parau, ʻia tuatāpapa anaʻe tātou i te parau nā te Atua, te pāpaʻiraʻa moʻa. Mai te Tenete e tae atu i te ʻĀpotarupo. ʻEiaha tātou e taiʻo, e ʻo teie nei, hāmani tō tātou manaʻo i niʻa iho i te ʻīrava. Vaiiho rā tātou nā te parau nā te Atua e haʻapiʻi mai ia tātou. E ʻaita tō te Atua i faʻaruʻe ʻōtare noa ia tātou i te auaʻi, nō te mea ʻua fafau mai i roto i te Ioane pene 14, 15, 16, ʻua fafau mai Ietu te parau nō te Vārua Faʻaaʻo, te Vārua Maitaʻi. E ʻia hiʻo anaʻe mai tātou i roto i te pāpaʻiraʻa a Pauro, Timoteo 2 pene 3 ʻīrava 16, te parau ra, mau parau moʻa atoʻa i pāpaʻihia ra, mea faʻauruahia mai e te Vārua Maitaʻi. Nō reira, terā Vārua Maitaʻi faʻaurua e te mau perofeta, ia Mōte mā, e te mau tāparau atoʻa o te Pīpīria, tē faʻaurua ia rātou te parau, teie pāpaʻiraʻa moʻa. ʻOia atoʻa te riro e haʻapiʻi ia tātou, e arataʻi ia tātou, nā hea tātou ʻia ʻite, tā te Atua e haʻapiʻi mai ra, e aʻo mai ra iāʻu, e faʻaʻite mai ra i tōʻu hapa. ʻEiaha nā tātou e faʻatano te Pīpīria i niʻa i tōʻu manaʻo. ʻAita e tūʻatiraʻa. Nā te parau nā te Atua e arataʻi ia tātou. E nō reira, e mea, ʻia au paʻi tā tātou tumu parau i teie mahana, nā ʻō ra, e māramaramaraʻa i te here o te Atua. E au tātou i mārama, tā te Atua e haʻapiʻi mai ra. ʻEiaha tātou tō tātou hāmani tō tātou manaʻo, nā ʻō ia tātou ʻia tātara, e nā ʻō ia tātou te raveraʻa, nō te parau nō te māramarama o te Atua, nō te aroha o te Atua. Tē hahi ʻē ra ia tātou. Te tahi manaʻo, tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi taeaʻe Sam, nō te mea tē piri noa atu ra tā tātou hora. E aha atu ā te mau manaʻo e nehenehe e haʻamāramarama mai i ʻō nei, nō niʻa i te here o te Atua, ʻorometua. Mai te mea ʻua ʻite tātou ē, te here o te Atua, ʻaita tōna ʻōtiʻa. ʻEre ānei, ʻorometua? Nō te mea e ʻōtiʻa tā te taʻata, tā te Atua rā, ʻaita tōna ʻōtiʻa, nō te mea te here o te Atua, tei roto pauroa, te ʻoaʻoa, ʻaore rā, te tahi atu ā mau maitaʻi tāna nehenehe e horo mai i roto ia tātou i teie nei poʻipoʻi. ʻUa riro teie here, tā ʻōtiʻa ʻore i roto i te taʻata atoʻa. Mai te peu ʻua hōroʻa mai te Atua i teie here ia tātou, e au atoʻa ia ia tātou ʻia tāmau noa te reira here, e tae noa atu i te hopeʻa, ʻorometua. Māuruuru i te reira uiraʻa tā ʻoe, tuahine Ana. Teie nei, e au atoʻa ra tātou e faʻataʻa maitaʻi i te manaʻo ā. Te aroha o te Atua, mea tāʻōtiʻa, e parau paʻi tātou ē mea mure ʻore te aroha o te Atua. Terā rā, ʻia tae anaʻe hōʻē mahana, e faʻaea atoʻa te reira aroha. E ʻeiaha paʻi tātou e manaʻo ai ē te aroha o te Atua e vai noa ʻōna. Nā vai i haʻapoto, nā vai i tāʻōtiʻa i te aroha o te Atua, nā te māʻitiraʻa a te taʻata, te faʻaotiraʻa a te taʻata. Nō te mea taiʻo na tātou i roto i te puta ʻApotarupo, pene 22, te ʻīrava 11, tē parau ra te Pīpīria ē, i reira te taʻata parautiʻa vai parautiʻa noa ai, te taʻata moʻa vai moʻa noa, e te viʻiviʻi ra vai viʻiviʻi noa. Nō te mea ʻua piri te ʻūputa o te aroha, ʻua faʻaea atoʻa te aroha o te Atua, nō te mea ʻua ʻite te Atua, ʻo vai te taʻata hopeʻa e tātarahapa. I te ʻīrava 12, tē parau ra te Pīpīria ē, inaha tē haere vave atu nei au. Te parau terā nō te hoʻiraʻa mai o Ietu. Te atu nā ʻō ra, nā mua aʻe Ietu e hoʻi mai ai, ʻua ineine, ʻua taʻa te mau taʻata, ʻo vai tē pārahi i te pātireia, ʻo vai mā te feiā ʻaita e pārahi i te pātireia, e ʻere ʻia hoʻi mai Ietu, i reira e taʻa atu ʻo vai tē haere i niʻa i te raʻi, ʻo vai mā ʻaita e haere i niʻa i te raʻi. I teie mahana e au te taʻata tātaʻitahi ʻia faʻaitoito i te faʻaineine iāna, hou te pohe e tae mai ai, hou Ietu e hoʻi mai ai. Tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, te taʻata parautiʻa, vai parautiʻa noa, e te viʻiviʻi ra, vai viʻiviʻi noa, e terā tō nā ʻō ra, tae anaʻe hōʻē taime, e faʻaea atoʻa, e ʻōtiʻa atoʻa tōna. Nā vai rā, e au tātou e haʻapaʻo maitaʻi i te parau, mea mure ʻore te aroha o te Atua, nā te taʻata rā e tāʻōtiʻa, ʻia au i tāna māʻitiraʻa i te aroha o te Atua. Nō reira, eʻita tātou e nehenehe e faʻatiʻaturi i te taʻata i te aroha o te Atua, te hōʻē aroha faʻanavenave. E ʻere te aroha o te Atua i te aroha faʻanavenave. Te aroha o te Atua, e aroha faʻaora. E aroha parau atoʻa, e aroha faʻaʻite i te taʻata i te mea o tāna e rave ra, ʻaita e tano ra, e te aroha o te Atua, e tūraʻi ai iāna, ʻia rave i te hōʻē mea e māuruuru ai te Atua iāna. Te reira te aroha o te Atua. Nō reira, ʻia hiʻo anaʻe tātou i te aroha o te Atua i roto i te anotau o Noa, 120 matahiti tōna pororaʻa, e vaʻu anaʻe taʻata tei faʻaorahia, E ʻere mai te mea ra te tahi pae ʻaita rātou i faʻanaho i te aroha o te Atua, ʻoia. Nā rātou rā i tūraʻi i te aroha o te Atua, nā rātou i pātoʻi i te aroha o te Atua. Nō te mea te aroha o te Atua, ʻaita e tano ra i tā rātou māʻitiraʻa. ʻIa tae mai tātou i roto i te tau Totoma ʻo Tomora, 10. Teie nei, ʻia tae mai tātou i roto i te tau Ietu, ʻia tae mai te tau te Reformatio, e ia tātou i teie mahana, tē piʻi noa ra te aroha o te Atua i te mau taʻata atoʻa, e tātarahapa, e tātarahapa, tē fātata mai nei te pātireia o te ao. Teie nei, nā te taʻata tātaʻitahi atu ra ïa e hiʻo i roto i tōna oraraʻa ē, fāriʻi ānei ʻōna i te reo o te aroha o te Atua, ʻaore rā, ʻaita. Teie nei te aroha o te Atua, ʻaita te aroha o te Atua e taui, e ʻaita tāna faʻanahoraʻa e taui. Nō te reira Pauro e parau i te Hepera i te pene 13 i te ʻīrava 8 ē, 10 Ietu inanahi ra, i teie mahana e a muri noa atu. Noa atu ā i roto i te ao Teretetiano i teie mahana tē parauhia nei ē, e Atua ʻē te faufaʻa tahito, e Atua ʻē te faufaʻa ʻāpī, ʻaita te Pīpīria e haʻapiʻi ra i te reira haʻapiʻiraʻa. ʻAita roa. Tē parau te Pīpīria ē, terā huru o terā Atua, terā inanahi ra ʻōna iho ā, teie mahana ʻōna iho ā, e ananahi ʻōna iho ā. ʻAita tātou, nā te feruriraʻa o te taʻata, nā te ʻāʻau tāiva o te taʻata, e faʻatiʻaturi nei te taʻata ē, ʻua taui te Atua inanahi ra, ʻaore i teie mahana, ʻaore ananahi e taui te Atua. E ʻere mai te reira. Nō te reira ïa tā tātou ʻāʻamu, ʻo te ʻāʻamu Aperahama rāua Isaaka tē hōroʻahia mai ē, ʻia māramarama paʻi tātou ē nā roto i te ʻāʻamu, ʻua tae atoʻa te Atua i te rave i tāna i manaʻo nō te faʻaora i te taʻata. Nā roto i te ʻāʻamu Aperahama. E te reira, tē hinaʻaro ʻōna e haʻapāpū ai, te aroha terā o te Atua i tō te ao, nā roto i te pohe tātauro tā tāna tamaiti i fārerei. Nō tātou i teie mahana, ʻaita tātou e taiā faʻahou, ʻua fāriʻi tātou i te Mesia, e au ra ia tātou ʻia faʻaineine i te ora tāmau i roto i te reira aroha. ʻEita tātou e nehenehe e parau ai ē, e ora vau i te aroha o te Atua, e hōʻē ā taime, e rave vau i tāʻu e hinaʻaro ra. E ʻere mai te reira. E au ra tātou e haʻapāpūhia tātou e taʻahi ai. Nō te mea te huru o te Atua, e hinaʻaro faʻaora tōna. Nō te faʻaora rā, e au ia te haʻapohe. Haʻapohe i te aha, tē parau ra Pauro ē, terā nātura taʻata, terā nātura ʻanimara. Terā te au i haʻapohe. ʻO vai tē nehenehe e haʻapohe i terā nātura taʻata hara tō tātou, maoti rā te aroha anaʻe o te Atua. Fāriʻi anaʻe tātou i te Mesia, ʻua fāriʻi tātou i te aroha o te Mesia. E nā te reira e tauturu ia tātou. Nō reira, nō te māramarama i te aroha o te Atua, mea mure ʻore te aroha o te Atua, tāʻotiʻahia rā ʻōna i tā tātou māʻitiraʻa. Terā te manaʻo, tuahine Ana. Māuruuru. Māuruuru, māuruuru maitaʻi, ʻorometua, ʻorometua. Manaʻo hopeʻa, faʻahoʻi atu te manaʻo hopeʻa ia ʻoe ra. E nā ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa hopeʻa, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, e pure tātou i te Atua. E Iehova, tō mātou Metua, māuruuru nō te parau mau tā mātou i tā ʻoe parau iho nei. Tā ʻoe e faʻaʻite ia mātou i roto i tō ʻoe aroha, e haʻapiʻiraʻa tō roto, e aʻoraʻa tō roto. Mea mure ʻore tō ʻoe aroha, e tāʻotiʻahia rā i roto i tā mātou māʻitiraʻa. Māuruuru i te faʻaʻoromaʻiraʻa mai i tō mātou huru, e māuruuru ā i te tautururaʻa mai ia mātou i te ora tāmau i roto i tō ʻoe here, tō ʻoe aroha, e i te faʻaineineraʻa ia mātou nō tō ʻoe hoʻiraʻa mai. Māuruuru i te haʻamaitaʻiraʻa i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei, tāmā i tā mātou hara i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene.